De los que nombró de Sudeses, sí. Ajá, y que... Ajá. Pues a un compañero de la escuela. Ajá. ¿Nada más? A los demás por nombre los he escuchado, su trabajo y su trayectoria, pero así de personal, ¿no? Pues eso es muy imposible, creo. No los conozco. Cuando esté en la lista, cuando los pasen, sabré qué decisión tomar. No levanté la mano por ninguno porque no conozco ni uno ni otro. Solo conozco dos nombres. Yo voy a llegar y voy a decir en la escuela lo que yo escuché, porque ese es mi trabajo. No sé qué hacer porque no sé quiénes son. Cuando estén aquí supongo que van a venir. Para eso los eligieron. Y pues ya están, ni modo. Pues creo que es primero conocer, como dijiste, cuáles son las trayectorias de cada uno y pues a partir de eso concientizar nuestro voto. Tendremos que tener acceso a la información, ¿no? Como quienes vamos a tomar la decisión, no sé si vaya a haber así, si no pues obviamente voy a investigar más, ¿no? Pero si es que no hay, pero yo esperaría que nos vayan a dar más información detallada, ¿no? Para poder tomar una buena decisión. Es algo típico de todas las reuniones que hay de consejo. Okay. Bien, solamente que yo desearía que el número de intervenciones se limitara, porque mucha gente es muy grosera y se olvida que pues estamos ante un respeto, deben de tener respeto, piden respeto pero no tienen. Pues me pareció impertinente tanto de alumnos como de maestros en el sentido de que hoy solamente se pensaba hacer una elección de los escrutadores y no tenemos por qué estarnos peleando por otros asuntos. Como, no sé, una lucha de grupos de poder que solamente les interesa el poder unos por otros, de un lado como de otro, como esta onda de imposición y no escuchar, y realmente no era como una cosa de oír propuestas y todo y tratar de entenderse, sino imponer tanto de un grupo como de otros.